Ya Green Life Crop Protection Africa no itite na mbere kuguna arimi na mataru na kinya ndawa ciao gutigira umenyeri bubwega bwa imera, aria betithitie na mbere ndiunga yao ya ntuku ithatu kauntine ya Embu. Ntuku ya narua bekinya ntere cia Muraru, Kiambere, Mulachake, Siakago na kinya Ena. Morgan Mwiti atumenyithie nkuruki. 10 ml vombole ya Magiri na magiri ja akari no betite na mbere guciumira kiri musafara jwa kambuni ya Green Life, bagwatanite na Weru TV na Weru FM, bakionania wiru na wendo bwao kiri ndawa cia Green Life cia kumenyera imera. Ino iretwa Lavender Total. Ii. Kawa kao ni gakura kari na kiro nyingi. Na gaena waroria mathango magakorwo mai ngirini uria twendaga. Ii, ni kawa kara kamwe maratuzaga kiro 10. Ii. Watumira ndawa iretwa Lavender, muthenya ucio ungi, ii, ugaketha kiro 15. Tiguo? Indi irathii ikiongagirira na 10% Indi wetua. Green Life bari na ntaira ya kumenyera imera o ri mbura itite na mbere gutauka ntere inyingi. Nikio ndiramwira atiriri, mbura ni yatura. Guku Embu gutiri Embu. Wathii kuu migundari, urakura mpempe, ivaa na matunguru. Riu tujite kumutethia. Tui turi Green Life. Tukite gutethia arimi a mbere atiriri. Arimi a Embu, tukite kumutethia atiriri. Muthie kuria Agrovet iri. Turi Green Life, ni tumuceretie kandawa karetwa Optimizer. Kandawa karia turathima 10 ml. O, 10 ml vombole ya lita 20. Wona mbura yatura, mukari wa guku mbere, ubuvira kandawa kau karetwa Optimizer, maundu maku ni megakora mari sawa sawa. Ona mbura yatura mithenya 21, maundu maku ni magakura mari sawa sawa. Ntuku ya narua, musafara juu jukari kaunti ya Embu, na aria Green Life bari na mataro kathumba kiri arimi. Rwari ntuku ya inya kiri road show iria twambiririe tugwatanirite na Green Life Crop Protection Africa Limited kiri kaunti ya Embu, na itumbite kwithira twikinya kuntu mwanya mwanya na tukaraniria na arimi, na ruyu ni ikethira iri ntuku ya muthia. Tafadhali, ugia kwithira we uri murimi wa Embu County, tukomba kwithira turi ntere cia Ishiara, twite bwa Kibugu, twite Kanja, twite Kianjokoma, na tuthiririe Runyenjes. Kuu ciumirie kiri tauni iu, umbe kwithira kinya uke wata mataro, yara Green Life yukuretera uwe ta murimi, kenda ukomba kwithira witithia na mbere urimi bwaku uria bwagirite. Ntuku ya ruju niyo ntuku ya muthia musafara juju kauntine ya Embu. Aria nyumene tugatonya kauntine ya Kirinyaga kiri itagaria ria Green Life ria kwonokia murimi. Morgan Mwiti, Weru Njuma, kauntine ya Embu.